Peeter Taas, olen Raido Kuust ja selles videos me jätkame enda drooniseeriate videoid. Nimelt, kui varasemates videotes olen ma näidanud, kuidas koostada drooni lennuprogrammi ja seda kahel erineval viisil, ehk siis kasutades drooni enda pulti, aga ka projektioonisest eksportimist KML failiks ja selle KML faili baasi ühe lennuprogrammi koostamist, siis nüüd on aeg liikuda ehitusobjektile. Ehk siis tegelikult on nüüd paras aeg veenduda, et meie droonis oleks mälukaart, SD-kaart ja et siin oleks ka piisavalt vaba ruumi. Loomulikult peavad olema meil laaditud meie akud ja peaksime veenduma, et meil oleks kaasas siis piisav hulk akusid või vähemasti võimalus neid jooksvalt laadida selleks, et drooni lennuprogrammi edukalt ellu viia. Me külastame 2+2 maanteed Kose-Ardu lõiku, mis droonitamise hetkel ei ole veel liiklusele avatud. Seega, tulge kaasa, vaatame, kuidas ühte droonitamist läbi viia. Let's go! Nüüd enne, kui sa droonitama lähed, peaksid veenduma, et sul oleksid olemas kõik vajalikud load. Sealhulgas ka drooni lennutamisluba, mida siis tänasel päeval reguleerib Transpordiamet, kuid varasemalt võisid selle kohta lisainfot leida ka Lennuameti kodulehelt. Droonitamise lähtepunkti jõudmine võib mõnel juhul olla raskendatud või sellest võib kujuneda lihtsalt pikem sport. Aga kindlal pinnal liikudes on siiski omad eelised. Samas kui drooni kokkupanek võtab jällegi üsna vähe aega. Propellerid, seejärel kontroller ja valmis me olemegi. Oleme nüüd jõudnud Kose-Ardu uuele 2+2 maante lõigule, mis on veel liiklusele avamata. Varasemalt koostasime siis programmi, et teostada siin drooni ülelend ja seda siis pikki sõiduteed, seda 2+2 maanteed. Tallinn jääb hetke sinnapoole ja siia teele suunamine siis Tallinna poolt vaadatuna tulebki siin cirka 2 km kauguselt või natuke vähem. Meie lennutame drooni samamoodi selles suunas, cirka 1,3 km, nii nagu programmis meil paika on pandud. Ja see droon siis lendab pikki seda sõiduteed ja alustab ta siis vasakult poolt ja siis samm-samm haaval tuleb paremale poole ja niivisi edasi-tagasi korduvalt. Vahepeal peame muidugi akut vahetama, sest meie droon püsib õhus ühe akuga, no ütleme, cirka 20 minutit. Vahetame aku ära ja seejärel jällegi droon jätkab sealt, kus siis varem pooleli jäi. Ja mis siis muud, kui pöörame pilgu nüüd puldile ja vaatame, kuidas saame varem koostatud programmi käima lükata. Drooni käivitamiseks vajutan Fly nupul. Seejärel valin välja juba lennuplaani, mille olen varem koostanud. Toimub drooni esmane kontroll. Ja seejärel juba saan käivitada programmi enda. Esmalt laaditakse andmed drooni ja siis juba droon hakkab toimetama oma esimest ringi. No nii, droon on nüüd jõudmas tagasi oma esimeselt ringilt, ehk siis 2x1,3 km ja nagu eeldada võis, siis aku hakkab tühjaks saama sellest ka see piiksumine ning meil paar minutit on võibolla lennu aega, et aku välja vahetada. Aga zoomime korraga drooni lendale, et seal ta põriseb meil. Ega nüüd ei olegi muud, kui patare lihtsalt välja vahetada. Ja kuniks nüüd siis droon jälle uuesti püsti on, RTK taga on, siis me saame jätkata eelmist missiooni. Ehk siis 30% on tegelikult meil praeguses hetkeks tehtud. Käivitame taas drooni ja laseme tal tööd jätkata.
ja valmistume kolmandaks akuks. Meie droon on, no ütleme, cirka 1,2 kilomeetrit meist hetkel. Hakkas just tagasi tulema. Puldist näeb ka täpsema numbri. Ja kui nüüd silma piisavalt teravustada, siis on võimalik seda palja silmaga näha. Aga ilmselt siin filmilindile sellest suurt midagi ei jää. Aga tee on... paistab osadele täiesti avatud. Egas muud kui lähebki sisse meil neljas aku. Meil on nüüd viimane neljas aku käsil ja lennata jääb veel siis üks sirge, cirka 1,3 kilomeetrit. Ja siis tagalt otsast tuleb droon juba 50 meetri kõrguselt tagasi, mis on tema tava tagasi lend või home run. Meie droon lendab hetkel cirka 8 km tonnis ja on läbinud üle poole distantsist. Nii et kui droon jõuab enda missiooni lõppu, mida tähistab ka see kollane punkt, viimane sirge läbida, või siis vahepeal on vaja akut vahetada, siis hetkel on määratud droon tõuseb 50 meetri kõrgusele ja teeb koju lennu. Nii nagu ka varasemalt on näha olnud. Veel cirka 400 meetrit minna, seejärel kodulend. Operation complete. Sellega on missioon lõpetatud. Droon tõuseb nüüd 50 meetri kõrgusele ja alustab kodulendu. Kogu kaetud ala me näeme cirka 75 000 ruutmeetrit. Hetkel on siis kodulend 50 meetri kõrguselt, kuid kui me teeksime seda 30 meetri kõrguselt ja paneme tähele, et me lõikame ju hetkel sirgelt kurvi, siis nii mõnigi puu võib saada droonile saatuslikuks. Ja enne kõike just see tõttu, et need tagasilennud või ka siis jätkamispunkti lend, need on oluliselt suurematel kiirustel ja droonisensorid pruugi lihtsalt suuta reageerida. Sellega oleme edukalt oma missiooni lõpetanud. Neli akut meil oli, viimasest akust jäigi cirka 10 minutit järgi, nii nagu algselt plaanitud, et cirka 20 minutit see üks aku kestab. Nagu näha, siis lendamine plaani alusel on väga lihtne. Ja mis siis muud, kui et asjad kotti ja kontorisse. Vaatame, kuidas need andmed saame droonist kätte ja mida nende andmetega siis saab edasi peale hakata. Let's go! Nüüd järgnevates episoodides vaatame juba lähemalt, mida nende drooni poolt kogutud piltidega peale saab hakata. On ju selge, et droonitama läheme juba kindlat kasutusjuhtu silmas pidades. Samas saab kogutud andmeid kasutada mitut moodi. On see siis lihtne piltide analüüs, mida on kogutud erinevatel ajahetkedel, või hoopis 3D-mudeli loomine fotogrammeetri baasil, kas siis võrkmudelina või punktipilvena. Kõigil neil on täita oma spetsiifiline eesmärk. Ja seda mitte ainult visuaali mõttes, vaid ka kui mõõdistus täpsuse tähenduses, mida drooniseire tänasel päeval pakkumas on. Kõigest sellest aga juba järgnevates episoodides. Kui sa aga ei jõua nüüd järgmist osa ära oodata, siis kliki kindlasti subscribe nupul ja sa saad teavitusi, kui ma olen selle uue video üles laadinud. Peatse kohtumiseni!